model pian na le mel tha mitmeng pora mai athalak pakhata wanga khovelina mel hriat rauda athifi hi meiche in chengwong tak ania thildang zong aya a career ngai poimo ania wangin zirna lam angai poimo hle Bangladesh University pakhata medicine lamzirin a oma hemi hnu hian achung te zom ni pa formin zirna sangjok bela Australia lampan tumin a impua cha meka amairo chuwan doi thak takin Australia achung te chu hman lovin March ni somni pakwa sangni som pasaria an college dormitory room a thia mu ani police lamte chuan raudai thina chu mani intihlum ni inan soya amairo chu thil thlendan en chuan mani intihlum nilovin tha nge yani ti a hria thei thung hei baka hian evidence rin tlak takle tha ani ti nem nge thei tura hnu mania ngaite om nuala wangin mani intihlum tia police tenan soi chu anu le pa te chuan pom harsa anti in anril rupo ana hle me ni som pariat sangzakwa somkwa paruka rauda athifi hi Arabian Sea Indian Ocean huam chung thliarkar pakhat Maldives sa alopianga anopan lai hian Hiria School le Villa International High School Maldives sa te zirna runa kai vea kumsom palimi ani hian Maldivian National Television a environmental campaign te po alo nei ve to chin sanghi sompali kuma Maldivian photographer pakhatin thla alaksak internet lama phau chua chu mi te hriat a hlona le alar chua pui ber pakhat ani bok raudai hian mal somna adong thua ni ve viawa nungchang tha le fel takani baka pian zemoi le mitmeng moi pora mai a pian puya meiche tam tak thik tham khopa mitmeng moi le danglampo ani reng ani athalak internet lama alar chua tak nuwa raudai chu Maldivian girl with the blue eyes tia kau ani chunzom ta ani hetia mi hriat a hlo nu hian model lam alu chil ngal deuh maya amairo chu a modeling career pia lama hian mi har sa de chanpui nuam timi ania doctor ni adu chan po engdang nilovin mi chan haile har sa jok te pui adu wang ni in apa Muhammad chuan asoi high school le higher school zo nu hian medicine lama zirna chunzom theinan scholarship te po a movea ti chuan atum ti hlotling turin Maldives atangin Bangladesh apan ve taroya Bangladesh thlen nu hian an khothlang lama khopui pakhat Raj Shahia zirna chunzom turin college admission te po atifel ve ta ani Bangladesh hi Muslim fir tak tak te om khom na mun ani deuh bera an sa khodan po khau taka ken ko ni in an meichia te tan phei chuan an lu le mai tom lova pon chua ngam chi ani lo hrim hrim ringot mai heti lai hian raudai te chungero Maldives sa an omna lama chuan Muslim ni ve bok ma se an kalphung le nundan phung hrim hrim po anemin in khwa khirna lam atamte chiam lova heiwang hian raudai poin in adjust tangai na sadon ti hria in a import cha ve na sa hle Bangladesh leilung arama hian Muslim meichia te thuam le an mai tuamna te chu apa Muhammad hian a leilok sak diama heng Muslim meichia te thuam in bel thin hi tunma in raudai hian Maldives sa chuana in bel ngai meu lova amairo chu Muslim fir hau buzola lu tur ania wangin a thuam hnongai natlo nima se engamo chena chuan a omna society mila a khosak angai miau awangin alu atuam angai ve tlat Bangladesh hian college le wantlang pun khom na angchi hrim hrima Muslim meichia ten an thuam in bel chu thil thar ani lova atur ve renga mi zong zong ngai ani zok Islami Bank Medical College Raj Shahia first year azirlai hian kumsom ni mi ani ve to a college a zirna pialama hian modeling lampo ative thin thobok heti live tho hian Vogue India Fashion and Lifestyle magazine chuan model dang tenena an thalak chu cover photo atan aman saka ma se he magazine October thla sangni somparuka ti chua ani tum hian mi puite abik takin Bangladesh mi ten anlodon sondan chu abei sei lo dan angdai ani tatlat mai mi then kha chuan chongkam mei nei le na tak takin an commenta a thenin muslimania hetiang thil hiti tur ani lo ti in an soilong long bok raudai nu le pa te hi Australia khopui pakhat partha khosa ania an fanuthina chungchanga roren dik tak pek an ni theinan Muhammad atenu pa hian international human rights lawyer Rabia Sadiki chu
thudik tak hai chuak turin an ruaya Rabia Sadiki po hi Islam sa khorin na thawa selian ania asoi dan chuan vok kawara a in lan na kha rodai chiat na thlen tu zok ni in angai tin he baka hian Muslim mi patam zok te chuan model ani na an ngai theilo pialama Muslim meichia te thuam an danina a phut chu hnola modeling na atana an thuam in bel thin te chu an lo helve em ringot mai bok Raudai chian hnai ve tak pakhat Bangladesh model ve thau Pierre Geneti soidan chuan herama chen ka duni chuan Ramdan thataka ka zomangai achan chu kan sa khwale culture in min phut thlat wang ani atia Raudai chung changbi ka chuan meiche du om tak chong tam lo le dam dap mai ania anui hmela moin shooting nei lai po in anui reng theizel amit mengmol kha amoin mi te hne tu ber ani ti in asoi Bangladesh a hian model ni hi a ol ai zok zok lo hle a model a thlin thrim lam ai mai in sa kho in khwa khirna rit takina del be na hnuaya model nun chanzir chu aral muang lo hle a sa kho dan te chu thil dang zong zong aya ngai poimo masak tura anda awangin zalenna an nei tlemin abekin meichia ten an tuar zual hewang tak hian Raudai point Bangladesh Islam sa khomila in Siam rem chu harsa ative hle ni in alanga tin chu baka Maldives lama in khwa khirna omlem lole zalen na ne na seilian ania wangin Muslim dan kherkhiap lutuk zom ngai ta chu atan chuan ol samlovin hriathiama har khopang ti chu thil langtlang chiang tak pakhat po an reng ani a thian nu Pierre Geneti po in Raudai ang culture zalen tak atanga ron kalle model ni bok tan chuan khotlang in rel bol na kherkhiap lutuka chen thut chu thil har sa ve tak ani tur thu asoi ve bok heng dan neu le Muslim kalphung bik azom mu mal theilo na te hian a thina tur ruama a hnuk lut ta emniang ti po zona om thei tak ani ome March ni somni pakwa sangni pasaria an college ha a thian pakhat Sirat Parvini chuan dormitory room kong kharing khar chip lo ong atang chuan meichetle rol pakhat ceiling fana scarf in khai chu hmuwa siradi evidence atanga landan chuan meiche pakhat fana in khai a hmu hnuwa midangte punin kongka chu hontumin an kar chhia ti ania Sirat Parveni thu soi angdeu hian dormitory warden le student dang pasari ten Sirat Parveni auri le treri chu hria in ohlum na lampan hian an tlan khoma kongka ti chhia in chunga Raudai ruang chu anwa hmuta ani police ten amun anwa thlen hnu hi chuan Raudai thina hmun chu chin le alonina sa angreng hle a Raudai po khuma zalin anwa hmu ani hemi chungchanga zona om theita chu police tele college thu nei tu telamin amun anwa thlen hnu hian Raudai ruang chu alo in khai hau lova khuma zalin alo om thung student huma sa tu te hian Raudai ruang chu an mani thu in an lo la tha ni a soi ani thlasari hnuwa Raudai pa Mohammed ale mi then khatten he hmun an watlo tum hian Raudai thina room hi khoidang lam em alani lova a in khaina fen nia an soi hi sang thapa ngai tan chuan ding di hlipa ban phak mai ani he minia Raudai thina room an lu tumpo hian Raudai in khaina nia an soi fen an han khoi vel chuan ader thong angreng hle a Raudai kha keji somnga pangarit ania heruma fen hian keji somnga pangarit chu reitak chung adolzo arin omlem lo viau heba ka hian arum chunga bungrua te chu an lo let nei nuai boka mani intilum turin bungrua paldar rem rum chu thil oi om lo lerin har sa ve tak ani tin alandan pakhat leya chuan tukdang ang bokin arong bolna asiam vele thingpui te po angai ngain an lo la om heba ka hian in po boile in nor boina lama nor ke emo del ke ni om takin dar thalang in en na le dokana pha chi mun ni thuma ke om bok tin kongka po achung lama tanga alandan chuan a himpiala nor hon le kar hon chuni se kongka kalna lama khem le chia om tak ani lain chutiang ero hmu tur om hau lo thung chumi om zia chu kongka hol kalna pani te hi anrin om tok nia alan ba ka pon lam atanga thei to panor hon lui ani chuan kongka kalna lama hian chia le khem a om ngei tur ani a ma se chiat na eng ma hmu tur om lo wangin a hmu ma sa tu ten kongka inkal an nam hong an ti kha
thudik lo le dot ti na em ni don le heng thil zong te hi lo da thata po ni ila phat thei mi lovin rodai taksa hian kut thlak na hnu ma a oma a shoka re na wal le shui shual emo kong shen ni om taka na taka phi o na hnu ma dukle pil te hi in o hlum na lama thleng ani ti chu rodai pa tan chuan oi harsa ani ba ka thil pom theilo hul hual ani heng te awang hian mani in khai hlum ti ni ma se a taksa tanga lan dan chuan rodai chu tha ani ti achiang hle thung ukil rabia sadiki po in angai dan a soina chuan rodai chu mani in ti hlum ni lovin tha nge ani ti in a soi ve bok alan dan le mita mutu te soidan chuan kum somni pakhat mi rodai chu an college dormitory room ceiling fan a scarfa in khai hlum ani a amai ro chu ngonga man ro manga re na hnu ti hriat tak maya a rok vun pil hlok khopa walkwal pap le kuta thei to pare na ni om taka kuthlaval ombok te chuan mani in that ani lo zia alan tir chiang hle a Australian forensic pathologist Judy Flua point rodai thina thalak vela tanga alan dan chuan mi kutur thi nge ani thu asoi rodai pa Mohammed hi pasatlia mai ani bik lova doctor ni in forensic medicine lama thiam na sang tak nei ani bok police ten mani in tilum tima se rodai pa Mohammed athifa ero chuan mi kutur thi ani ti chu chiang hle Mohammed soidan chuan kafanu thi thu hian min chong khop mai ama le ama ain khai hlum tia min shil phei chuan oi har katia kafanu chuan anun na ama nge na lak chu katan chuan thil rin theilo ani hemi phena hian eng thil emo chu om kafanu thina chungchanga hian tu emo chu anin rol ani ti in asoi rodai thina chungchanga hian ngai tuana ti thui thei tak tak le rin hlel tur thil inzep atam hle a tu emo chuan thudik hailana om tur chu an du lo ti achianga thil mak vele tak pakhat chu rodai thina hostel room pia mai hospital te hian rodai nu le pa te phalna lalovin minute som thum chung lekin postmortem report an peifel dera report alan dan chuan rodai thina chu mani in ti hluma zia ani angonga re na hnu ma dukle pilvel te ro tarlan ani lo thung hemi chungchanga Mohammedan postmortem ti tu te zona azo chuan anni chuan apian pui kuchuk ve shim ni in an lo soi saka kumsom ni pakhat nuwa kuchuk mishing taksa aron lang chuak thale ani don chuan thil oyom lo ber pol ania khatiang ang hliam na takpo kuchuk ani e ti tral chu forensic science mu sitna dik tak ani ti a asoi ba ka college hospital lam hian thudik le rodai thi chan dik tak chu khu bau an tum hle ti in Mohammed chuan asoya ani le college lam hian engwanga rodai thi chan dik tak chu thuptlat nge anni ti a anzo chuan an college wam chu nge ya tol thana thleng anga athang ani chuan an tan ming chiat na satak ani don awangin thei to pin thudik chu khu bawan tum ram ti in Mohammed chuan angai dan asoi ani Mohammed ate ukil roi Australian nu rabia sadiki chuan college a rodai thian te hian an thu soi ba ka hian thil hria tam tak an neya an thian nu thi dan dik tak hretu po an ni ngei karing tin in thik na po achan bulpui ber ani theina lai a om ve pakhat bok achang chuan hun dang dai atanga ron kal midang aya mel tha le fel zok le ngal a mei chepui ten an lo thik chu thil om ve tak tho ani awangin chu thik na chu rodai thi na chan ani ve theina lai a om ti in asoi ani rodai po hian athi ma kara anu abiak na hemi chungchang hi soi chuakin a thian pakhat chuan damdoi chikhat sedative a hrain a theitui in tura apol sak thu asoya tin hei ba ka hian a best friend Sirat Parvini chu rin hlel zinga mi ani ve bok ani hi rodai athi ma a mun hnung ber tu le athi ani ti muma saber tu ani thilmak ve tak pakhat chu
raudai thi atanga ni ni thum nu mai hian a personal Instagram account chu khoisak tu omin he a khoisak tu hian raudai Instagram account atang hian mi pahni a unfollow a chung mi pahni zinga pakhat chu Sirat Parvini hi ani nge raudai hi chuan a thi nuwa tu ma unfollow theidon lo ti chu chiang sa ania hengte awang hian Sirat chu rin hlel lo theipo ani lova a nuwa phei chuan raudai account khoitu hian raudai account chu a delete sakta dai ani ti chuan heng evidence zong nen hian raudai pa Mohammed chuan Raj Shahi Magistrate Court a complaint a thelu ta a he complaint a hian Sirat chu raudai thattu a rin hlel ber ania tin hei baka hian magistrate chu raudai thi na chungchanga re-investigation nei le turin an ngen bok magistrate chuan Mohammed te dil na chu pomsakin criminal investigation nei non le turin thupe ka chua ti chuan tira crime lo boy puitu local police te chu Bangladesh Criminal Investigation Department CID te chuan anon thlak ta a CID team te hian raudai ruang chu hai chualea autopsy nei non le chu andu dan ani Deputy of the Police Investigation Inspector Asmol Hokanena autopsy masa kha lodik lovin mani intilum lo ni lota se engtia bozui zel turnge tia anzo chuan alodik lawani chuan kan investigation team ten anzong chuakang ti in a chang hetiang zela investigation a kalani chuan Sirati chu ngai ven hlo ber turani ta a college a hian lakal ve rengin he case chungchanga ero aka aang mo viau thung Bangladesh hi Islam firfiak chen khatte ba ka tual chung firfiak te ngam patna mun ania chu mai pialama raudai medical college kalna po Islam pol chen khatte nen in thlunzom na nei ni a soi ani raudai thi ma karkal ta mai khan police te chuan hetilai mun hi dapin Muslim firfiak na in nam hnoi zirlai mi somni pakuangot an man Muslim dan chungchang abikin an meichia te thuam chungchanga an strict zia kan shia an meichia te chu puandumin an khuhlum lo chau ani bera chuti lai kara ani raudai modeling na photoshooting nei na vela ruak deuh don dona an omvel te chuan heng tual chung firfiak te mit ti khamin bituma an nei ta em niang tipo chuitam ve tak a ombok raudai hi Bangladesh model tual thi masaber le omchun ani reng lova heng thil thlen mai hian raudai case angdewa model pani mani intilum ni a an case kaltir an lo omve to a hetianga mi kutwara thi ni si suicide anga kaltir hi thil thar anilova tunma po in mitam tak an lo om to thin ani raudai chianu piera geneti model ve thau po in Facebook kaltlangin tha an vo to thu asoi ve bok raudai thina chungchanga hian rin hlel tur le mebel tura pui atam ve em a engber hinge dikang ti po she thiama har sang reng hle amai ro chu a thalak le aruma thil thlengvel te en chuan tha nge ni chuan alang thung raudai pa Mohammed a hian a thei topin poi khoitu man chhuwa na konga ma ala a fanu thattu te chu raurel na dik pek tir ngei tumin Bangladesh a hian ala om ngata raudai chanchin hi soitur tam takala oma a thina chungchang hi kumsang ni som pasari le sang ni som pariat vela he thu an bo sei lai borvel khachuan case kallai alania thuthar om huna soihole kantum donia